achuk khe achuknai hinwi kha khlao. Akhe boni loge loge mai siphinai Block Committee ni Assistant Secretary, borok nang Babul Kumar Reang, bono phano bini achukthai achuknai hinwi kha khlao. Senior leader wngwi Tipra Mothani borok nang Dhanbajay Reang, bono phano bini achukthai achuknai hinwi kha khlao. Akhe boni loge loge Anando Region ni President borok nang Dorson Kumar Reang, bono phano bini achukthai achuknai hinwi kha khlao. Boni loge loge Central Committee ni YTF Secretary borok nang Ramba Reang, bono phano bini achukthai achuknai hinwi kha khlao. Aboni loge loge Block Committee ni Assistant Secretary borok nang Tini o bo atwi borok tini ang bo Anando Bazar o tini bo nang bono obostha achukmo. Tma wng bo ya achuk wngkhe bo Anando Bazar. Tini o Anando Bazar o chwng bono obostha ma achukjamo khe chini Greater Tipraland manani bagwi Delhi o thangnai borok bangma thangpai tongo. 1500 thangma jaga o 2000 borok, 2-2500 borok Delhi o thangwi tongo, ma chaya ma nungya khiye, twi kangmo phari pho siya, mai ma chaya khiye borok imang khe mai hok twi kang khiye, Greater Tipraland manani bagwi borok tini o pho aro Delhi o andolon khe pai tongo. Aro ni chong khe bar khe muti kwrwi o borok no mai sok hinkhe chwla rok mai chaya tongnai, twi nungya tongnai. Borok mai ma chaya wngwi tongo, twi ma nung wngwi tongo, mami. Chini kongthai bara 19 ta dopha no borok Greater Tipraland mayangnani bagwi Maharaja je chini bagwi andolon khe mano successful khe ni hiye Delhi o borok thangye tao mai hok khuye twi kangye kosto kolong kari pho siya khe kwchangmani somoyo rikang chungkang moha pho maithokya khe chama nungma moha pho maithokya khe borok bangmani dara o borok kalai maya khe chini Greater Tipraland manani bagwi borok andolon khe thango. Aro bai se ro Anando Bazar o pho chwng pho tini o pho mai chaya pho twi nungya pho chwng phai sadi borok borokni bok panda o chwng pho ro tongwi Delhi o thangmaya pho ro o achukye Greater Tipraland manani bagwi chwng pho gono obosthan achukye chwng pho salaina ari hiye tini o chwng borok achukye andolon khelai tongo, bono nangkukye chwng tongo. Hwnkhe nini sinimung sa? Aini sinimung khe, aini mung khe Jukti Reang, Gausoba khe Sakan Sermung, hwnkhe aini tao bortomano ang pod mai tongmo khe district ni Vice President, TWF ni. Maya ha porjonto chwng lenghui ya ye, chwng Tipra Mothani siphai rok wngye, Tipra Mothani sengkrak rok wngye, chwng tini sara Tripura ni kongbara tini o 2000, 2-2500 Delhi o thangye to obrang dhorna khiye tongo. Same abodino chwng Tripura ni jeswk chwng kongbara rok tini o chwng Delhi o jodi chwng thangmaya pho, chini khorang chwng Facebook ni bongtho, news ni bongtho, chini khorang abo Delhi o je achuknai rokno chwng phain tre rinai bo panda o. Abo chini demand no chwng success wngnai bo panda o chwng. Bodi kheno chwng chini movement no thapya khe chwng chalawi thangnai bo panda o. Tini ni sitting demonstration khe chini thaihano, chini demand Greater Tipraland chwng mai manai. Greater Tipraland maya porjonto chini movement chwng thapya. Aswk. Acha, bo le thanai nakhnai pho de tong? Bo tini 10 ta ni chini chwng achuk ha. 10 ta ni chini 4 ta porjonto chwng sitting demonstration, chini Greater Tipraland ni demand twi chwng achuk. Same abodino naio, 1 tarik chwng uchi chwng sitting demonstration khiyamani chwng keha rally tor khiye chwng keha gathering khiye keha rally tor chwng khlaio chwng khinai. Mami Greater Tipraland chwng maya porjonto chini choba, chini andolon, chini movement chwng thokmaya. Sakhe nini porichoi sa? Aini porichoi khe, bumung khe Pranendra Reang, khe aini designation khe bo Dasda sub zonal chairman. Chini hogarokno achuk khairinai, tinini main chini demand wngkha Greater Tipraland. Chwng joto siye tongo, chini 2-2500 borok chaya nungya loge loge o tei keha Uttor Twisa. dophani joto sobaino ani khapang khakchangma yaphaio. Ake tini ro ang chini senior leader rok tongpainai jotono borom riye ang kau khe thani sachuo. Tini bari khe chini sal kaham, mangwi khe chwng sio, tini chini takhuk kho Tripura ha manani wngye prai saisinwi kanai Delhi o thangye Greater Tipraland sangye tongo. Kaham kheno sio chini Greater Tipraland chwng mamo nang. Mani singkhe chwng nainai khe 70 bosor, 72 bosor chwng kaha 1949 ni chingyo chwng keha Bharat Sarkar bai chwng merger agreement khiye chwng Bharat Sarkar o haha. Haiye Aboni Bharat Sarkar chwngno kau rimo tongo, nangno chwng nainai, nangno chwng sasoni bwsa ni khe se chwng nangno nainai, nang ta uanadi chwng bai tongdi hiye bra chwngno kau riye bo se chwng bra bai pal wngo, bo se naiphinani 72 bosoro tini chwng Ek somoyo chini ha, independent ha, rajani ha hinwi naikolwi tongmo tini chwng. Bini bongsorok ro hani bro, indigenous bro, mangkha ha, tini chwng 30% ni tolao wngkha ha. 30% ni khe bo Tipra Roni Tiprasa wngkha ha, tei 70 jona khe tei bini jati wngkha ha. Tini o se chwng, boni khe chwng thangha wngya, kau saya wngkhe Delhi o chwng khorang thangha khe kheya khe chwng bwskango taha chwng kwma thanai. Aboni bagwi tini chini Maharaj Bubagrani naisukmung bai chwng 15 2022 khe chwng Delhi o chwng tini o dhorna rinai, ake khlai pho rinai. Abo keha Tripura ni andolon kothok ni khe se ma tongo. Aboni loge chwng Tripura o je tongnai ma rok abono tongo. Mungia kami hindi, Koromsora hindi, Gonda Twisa hindi, bangma khe chwng bini o andolon khe tongo. Tini chwng to keha sina nangmo khe, bo 72 bosoro je chini sorkar rok chwngno thwngmo, Delhi ni sorkar chwngno thwngmo, abono chwng sina nango. Tini chwngno brang thwngmo bai, chwngno kha, chwngno bukcho bukcho khe se tingpai teo. Arpho Maharaj ni naisukmung bai chwng tini 95% chwng regional party thangha wngha. Bo omo bo twithenai kaham wngkhe se wngmaio. Chwng 72 bosoro chwng TUJS ni sorkar khuiya, chwng mami phriye thangmi, mami khe twithenai kaham kwrwi. Chwngno philpaio. Chwng se chwngno salai riya khe tongo. Bekhe khe swkango chwng nukha, election phaikhe tma wngphio, chwng Tini bo nang, tini bo kono proshno achuklai, mangbai achuklai. Chwng tini oro Ananda Bazar sitting demonstration khaimani le main karon le bono chini Houhgra rok Delhi o tini chini o demonstration sanwi bo khe tongo, sitting demonstration tini sa nai sa. Abono support o, abono support o se chwng tini chini Kanchanpur Block Committee ni ongye chwng oro Ananda Bazar o chwng tini sitting demonstration ma khe se. Abo tini Delhi obhijan se joto success ongni mani chwng bono support ri ta chwng jehetu pa bro le Delhi thangpai maya ba. Chwng je ro tong rwnai pho chwng bo Greater Tipraland ni support ono hiye chwng phano ro khorang bo ha khe joto ba twi salai man bo se chwng tini ro sitting demonstration khemoni karon. Ang khe nini porichoi sa. Ang khe Kanchanpur Block Committee ni President, aini mung khe bo Uma Shankar Reang. Tini Tini o bo Anando Bazar o tini nang gono obosthan achukmo mani bisoi twi na achuk sa sa. Tini o chwng 30 tarik 11 mas, keha chini sitting demonstration Anand Bazar Dasda sub zonal. Boro chwng tini o achukmon main uddesho wngkha chwng chini keha no dabi, Greater Tipraland. Chwng chini sara Tripura ni chini je Tiprasa tongnai rok, 12 lokho, 12.5 lokho tongnai rok, chwng 70-72 bochor raj minority wngwi thang. Aro bagwi chwng tre jati, jati chubai khe, tre jati tor chwng bo Bharat ni Songbidhan o je swimani mote o two digit ni tola o je soknai abo jati no Bharat ni muha facility, muha bini odhikar kwrwi thangnai. Hwnwi swimo, abo swimani jora o to chwng sobanma chwng wngwi tongkha. Aro bo se tini o chwng tini ro Anando Bazar o chwng sitting demonstration, chini keha no dabi, chini identity chwng mwthang nangnai, chini Greater Tipraland chwng manna nangnai, jati keha wngkhe, jati keha wngkhe abo jati ni ha nango.